Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún Ruáingga bái boináin ókkol asó, especially kemfor máze tákodde Ruáingga bái boináin ókkol, onorá fottí ezzon ekkán zagattú oinno arekkán zagat zaibar cót bicí húciyare goríyoré solibá. Kiyólla héen hoilé honó báiyainde hétteca nogoríba. Kiyólla héen hoilé ehón kemfor máze becá becí kidnapper ókkol barí giyói. Tóile kidnapper ziín barí giyói, híin honó oinno Bangali koum noó, oinno honó zat noó, ódode añára Ruáingga zat. Añára Ruáingga zate añára Ruáingga zatoré kidnap gorédde. Tóile híin zodi oinno koume fúner héen hoilé aró háñci, aró dase mozak gorí, aró añára Ruáingga manúic ziín asé híin hóraf de hían sábut ói zagói. Tóile báiyain ókkol, zedún Ruáingga báiyain ókkol asó, iín beggín hás gorí ettefak ói zagói. Kiyólla héen hoilé kidnapper iínoré añára onoráttun dóra foribó, zodi nodórir héen hoilé, ítara giyan kemfottú nonelibó, ar dase ítarar zibá niki lalsi asé híba barí zaibói. Tóile ehón bicí cá kemfor máze dahá zadde uggúa zodi añár dhákottú bái nizargói héen hoilé, tar baade areggúa báiye sai táki, nizam mari táki, yíanor zoriya hítara bol far, hítara híanor zoriya dase nizaite hítarattú asan ói zagói. Tóile arekkán onoráre cóñço mikká message ki buli hoilé, hítara bicí cá nizade, nizaibar cót zodi hári nofarer héen hoilé hítara yián hoiya, mane ki, tuáñi 10 lak thiañ fair, yá tuáñi eto házar thiañ fair, hétolla buli hítara nizar goi de, hé sistem gorí óre hítara nizagói. Tóile hás gorí onoráttú fottí ezzontú yiánottú húciyar táka foribó. Héen hoilé tar baade onorá zodi héndilla lof faiyó héen hoilé 10 lak thiañ far, aññí itattú hétolla nizaidde héen hoilé zodi héndilla jinis lof faiyó héen hoilé, héndilla manúic lof faiyó héen hoilé, onorá thiañ agaré agottú zasai goríba, zasai gorí baade giya goríba. Buzí faijjó né? Ar zodi sóiyi kidnap gorédde héndilla lof faiyó héen hoilé, onorá manúic íbaré zentú faro héntu sássi di, ítara zendilla gorí sássi diya foré héndilla gorí sássi diba, hás gorí fulicor hátor máze gosá nodiba. Kiyólla héen hoilé ítara fulicor hátor máze zailé mogor hítara ódode mane zabi noiyóre 3-4 din baade wafes ódode kemfor máze ai, tar baade ítara ódode ham gorá cúru gorí, fulic ókkolore 1 lak 2 lak thiañ dóra dile mogor ítara wafes ai zagói fare. Tóile 1 lak 2 lak thiañ híin hítara uggúa fua nizaileyó hítattú híin dabi gorí fare. Hítara ar fua uggúa nizai baade hom thiañ dabi nogoré, at least 8 lak, 9 lak, 10 lak héndilla thiañ dabi goré. Thiañ híin dabi goré de ói baade yó fua híbaré becá becí mari. Buzí faijjó né? Mari héndilla mari, kontot háñçi nofaré de héndilla gorí mari féli. Bout fuain asé de marar máze mori giyói de héndilla fuain asé. Buzí faijjó né? Hétolla onorá fottí ezzontú húciyar ói zagói foribó. Añára Ruáingga manúic ziín asé, híin húciyar ói, tar baade itaráre zentú fai héntu dóri bolla kucíc gorá foribó. Hás gorí aññí eçé ekkán sóbi diyí diya, e sóbi yiánor máze ze fua uwá dahá zar, e fua ibá óilde uggúa Musuni Noyafara hoódde yíanor. Tóile ite uggúa ódode dhoóñr kidnapper. Tóile ziín dhoóñr kidnapper ókkol asé, hítara nize baze ham híin nogoré, hítara dase héndilla zaga zaga fuain ókkol diyoró, buzí faijjó né, 500, 600, mane ítarare beton diyoró héndilla gorí raké, ítara zagar máze boi táke, héndilla gorí óre ítara giya gorá ba. Tóile añára zodi ze honó uggúa kidnapperore dóri faijjí héen hoilé, añárattú fusár gorí aibó de, toré honode beçai de hontú, mane fura detail giya gorá foribó, híin zani baade añárattú híin note gorí óre añára, mane ki héndilla añárálla safety lla hás goré de héndilla maincóre diya foribó. Ar zodi nofarer héen hoilé añára Ruáingga fuain zedún asé ettefak ói óre hítarare dóribolla kucíc gorá foribó. Eçé ekkán sóbi dekóddiya, sóbi dekóddiya yíanor máze fua uwáre maitti maitti, manúicoré maitti maitti onorá hondilla goijjé, só ek kondot hondilla gorí félaiye, fitti theñrai félaiye. Héndilla mari baade yó, buzí faijjó né, héndilla mari baade yó, íbattú bóle 1,60,000 thiañ dabi goijjé. Tóile híbar maa baforé mari baade, mari mari eré daháiyoré héndilla gorí thiañ híin adai goijjé. Maa bafottún uçé ekkán thikka háibolla nái. Buzí faijjó né? Tóile ehón ziín fuain nizar goi, ehón kemfor máze zano onorá. Buzí faijjó né? Uggúa manúicottú ekkán thikka nái háibolla. Tóile héen cómot máze zodi fua uggúa dóri nizar goi héen hoilé, tóile hondilla ocánti laibo, nizottú zodi thiañ no táker héen hoilé, aró dase héen gorí fiçaiyó há forer héen hoilé. Tóile tobiyó maa baforé zodi héndilla fiçi fiçi óre fuaindór sóbi, video der héen hoilé maa bafe bordac gorí nofaré, dhákor dhukóttu ador, udár gorí fare, zeén gorí fare, héen gorí hañdi fare, raní fare, oinno báiyaindóttu héndilla udár tudár loiyóre héndilla gorí sura di eriya, buzí faijjó né? Hétolla añára zodi tóile iín óilde bicí Mogé zendilla zulum nogoré, híyattún aró bicí dhoóñr dhoóñr zulum iín. Tóile iín ódode hone gorér, añára Ruáingga koume, Ruáingga koumoré gorédde. Buzí faijjó né? Hétolla zedún mane kidnapper gorédde, fuain ókkolor maa baf ókkol asé, onorá fottí ezzone onor nizor nizor fuaindóre héndilla hóraf hamottú solibólla kucíc goríyo. Ekkán hotá mone raikkíyo, suror 10 din, girósor ek din. Onorá goródde thík asé, ek din no ek din ódode onorá dóra foribá. Híyan nize fuaindóre maijjíla dúa, nizor fiçór mazé bari hín foillé hondilla hoctho di hín buzíba. Buzí faijjó né? Tóile ar de asé onorá ziín gorór hín bála né gorór, hín ódode onor maa bóinain no né, onor Ruáingga koum no né, tóile onorá héndilla zulúm goródde. Ar de asé becícca eçé ziín gorór hín de asé honó ham nái, háito báttin nái, tóile ítara honó rasta nofaiyóre hín goródde bicí. Buzí faijjó né? Tóile onorá fottí zone, mane ki, héndilla honó ekkán ek zagattú ar zagat zaibar cómot sinzit uçó, tar baade héndilla thomthomot uçó, onorá húciyaror saáte uçíyoré zaiba, tóile cúndor goríyoré sefthi goríyoré zaiba. Tóile acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah.